Morning teenager yake nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku USA nde inu tagwira ni chakumwa tenticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Krista Pike. Krista anabadwa mu chaka cha 1976. Anabadwira banja lovutika komanso makolo ake analo osakondana. Tikanena kuti banja la toxic, anthu ongomenyana oyambana nthawi zonse popanda mtendere. Ndipo samamulabada kuti inde analiko anali ndi sister wake koma samawalabada anawo. Atibolo akhale pena osadya kumene chani nde amathandizika ndi agogo ake, pena agogo ake amathamanga kubwera kuadyetsa. Anaona kuti makolo akewa palibe chilipo fa kuti amankhale omwamo wa akatero amenyane kena kwasiyane abwereranenso mpaka na agogo ake anakamutengako kunoti azimulera ndiwo. Akuti ali ndi zaka 10 anayesera kuzipha. Ali ndi zaka 12 agogo ake aja anamwalira. Ati agogo ake ndo omwe amamuonesa chikondeti nde moyo wake unakhala ngati unasokonekera. Zochitika zake akuti anali mwana wa mtima oyipa, otchuka ndi kuyipa mtima, koma anali wanzeru mklasi. Atamakhonza kwambiri ziya zoti kupanga focus akanachita bwino kwambiri, koma amakhalira kumenyana ndi anthu, kuba mpaka anamtenga kukamuyika ku juvenile prison ya ana sort of ya ma minors. Ndi anakakhala ku juvenile kuja. Ali kumeneko anapeza kuti kunali mwayi ojoina ma job corps, kunoti ngati kuti ka program kothandiza anthu onena kuti akuoneka ngati tsogolo lawo sili kulongosoka kapena ena ongofuna kuthandizika akapange ngati training ya ntchito zosiyanasiyana kena kwawapezera ntchito. Ndi iye anachita sign up kuti apita nawo kutiko kumenekoko. Ndi anamulola kuchoka ku juvenile kuja kuti afuna kupanga zinthu zatsogolo eti. Ndi anakayamba program imeneyoyo. Ali kumeneko anakumana ndi nyamata wina. Nyamatayo anali ocheperako kwa iyeyo. Nthawi imeneyo Krista anali atakwana zaka 18. Nyamatayo anali zaka 17. Anayamba naye chibwenzi. Nyamata wayo dzina lake anali Tadaro Ship. Ndi anakakumana ndi mtsikana wina dzina lake Shadola Patterson. Anakhala ngati anapanga chinzake eti. Koma ati kumenekoko kunalinso mtsikana wina dzina lake Colin Slemmer. Colin anali zaka 19. Nde zinazonena kuti kaya bwanji Krista amamuzonda kwambiri Colin. Ati amamuona ngati kuti afuna kumulanda chibwezi. Krista yo ndi chibwezi chake Tadaro sikuti amamvana, amakhalira kumenyana, zinayi za toxic zomwe kuti ayambana abwererana. Koma atamuona Colin amangomuzonda ali uyuyu amafuna atandilanda mamuna. Ati amakhalira kuuza anthu kumenekoko kuna kuti Colin afuna kundilanda mamuna. Ndi anali anthu odana kwambiri. Kenako tsiku lina anakumana naye Colin uja mu 1995. Anapanga sign out ngati ma hostel komwe amakhala eti. Anapita kukakamba naye Colin uja kumuza nena kuti Colin ndatopa nkuti tizingoyamba naye eti tizidana nawenso palibe vuto lina lililonse pakati pa iwe ndine. Colin uja anakhulupirira kuti inenso sindifuna tiziyambana. Pameneno ananena kuti tenti kangoyenda teni. Anamuchita convince Colin uja. Ananyamuka onse folo. Ananyamuka Krista Pike, chibwezi chake Tadaro, nzake uja Shadola pamodzi ndi Colin uja anatengana onse ulendo kupita kufupi ndi university ina yake, University of Tennessee. Kunali thengo. Ndi anapita kumene kunali thengoko ali atenti kati antizikasota chamba mtengo. Ndi Colin ndi kupita. Kenako anapezeka kuti Krista anamuza Shadola kunena kuti iwe tazikhala uziyang'anira kunjirako ngati kukubwera anthu, utiuze ngati kukubwera anthu. Ndi anatengana Colin, Krista ndi Tadaro kulowerera mchire muja. Kufika mmene moto anangodabwa Colin ayamba kuti kumenyedwa. Anapeza kuti ayamba kumenya mamenyedwa ndi Krista ndi chibwezi chake chicha. Kenako Krista sizinathere pompoyi. Kunali kummenya mpaka anayamba kutenga miyala kwamba kumumenya pamutupa. Ati anatenga chimwala chenicheni cholemera chicha ndi kumuswa nacho pamutu. Osathera pompo mangomuswabe mpaka na fupa la mutu wake sky yake ndi kusweka. Nkufika poti kumaona kuti munthu wafa koma kumangomutanibe kumangomubayabe. Ndati nthawi imeneyoyo Krista Pike ndi chibwezi chake Tadaro analatayamba kumapanga zipembedzo kumalambira Satana. Ndi anamulemba pentagram, chisaini za Satana zawozo pathupi lake la Colin. Kenako anatenga fupa la pamutu lomwe linasweka basi kulitenga kuyika mthumba. Krista uja ulendo kumapita tenti zipita basi onse kunyamuka. Mapita kumusiya kutchire konkuja. Anthu sasana dziwe china chilichonse. Next day
ali ndi gulu la anzake aku Job Corps analiko basi kutulutsa fupa lija kumaonesa anthu kumawalira kuti fupa tu ili mutu wa Kolini ndamuswa mutu wake ufupa lapa mutu pake. Kenako anthu ena anapeza thupi la Kolini ija kutiko kuthengo. Mpamene nkhani zimazatuluka kuti Kolini wapezeka waphedwa waswedwa mutu uko. Anthu mpamene amanena kuti ena fiti mona ngati zocheza wanyamula fupa kwenda ndi fupa lina lake wakhala kuza anthu kuti ndi fupa la Kolini. Basi tonse atatu anatani anamangidwa. Ndi chinali chimulandu chachikulu kwambiri. Kwaopsa kwambiri ifa chonena kuti Christa Pike ankangoseka amapanga ngati kuti sizikunkhudza alibe nazo ntchito. Nkhani yayikulu ngati imene kuti ana ang'ono mtsikana wa zaka 18 wapha teenager anzake wa zaka 19 akuti ifa chonena kuti achita nsanje akona ngati kuti atakunsilira mamuna wace. Nde mulandu unapitirira anazenga mtsikana Shadel amene anakhala kunjira nkumaonerera uja sana mmange. Chifukwa chonena kuti iyeyo anakhala mboni ya boma komanso iye samadziwa kuti anthu aja akapanga chani. Anangoyima kunjira anangozidwa kunena kuti zionerera kuti kuli chani. Zonse zinapangika kwa iye kunalibeko nde anatuluka. Pamene Tadaro chifukwa choti anali zaka 17 anali minor koma anamuzenga mulandu ngati munthu wamkulu anampanga sentence to life in prison. Pamene Christa Pike chifukwa olo ku prison ko olo ku nthawi ya mulandu amangoseka analibe nazo ntchito zija zokhala kuti olo chisoni olo ka guilty conscious anampanga sentence to death. Anali mmodzi mwa anthu ang'ono kwambiri kupangidwa sentence to death wamkazi iso ku USA ali ndi zaka 18 ende anayesera kupanga apilu chani sizinatheke. Nde wakhala pa death row kuchokera mu 1997 nde anapeza kuti anampasa no date panopo kunena kuti aphedwa mu 2026 pa 30 September ndi date yomwe anampasa kuti amuphe. Komanso kuphatikiza pa death sentence yomwe anampasayo anamupanganso sentence to 25 years chifukwa choti ankafuna kupha mkaidi nzake ndi shoeless prison kuti anatsala pang'ono akanamupha ndithu mwa anthu anamugwira msangasanga ndi anamuonjezera pa death sentence ipo anaphatikizapo so 25 years. Nde ampanga seti kunena kuti adzaphedwa chaka chinocho pa 30 September. Akuyesayesa kupeza njira zonena kuti achizembe koma sizikutheka. Imeneyo ndi nkhani ya Christa Pike zikomo kwambiri.